IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalpasan ti panang ted ditulong kadagiti mannalon nga agmulmula ti tabako ken panang ted kadagiti mangalap ti fingerlings ket ipasingked ni San Nicolas Mayor Edmar Vincent Bonuan a suportaran na dagiti agdamdamili ken agpampanday iti ili ti San Nicolas kuna ti mayor akayat napadakelan iti industriya ken ipanakel iti kastoy obra maestra dagiti umili iti ili ti San Nicolas. Isarsaro no tayo siyempre dati pottery ti napintas itata. We are in collaboration. I'm just continuing the programs of the former mayor, Dr. Alfredo Valdez, regarding that panang improve tayo, the quality, the pots tayo. And the production tayo may panggap iti pottery. Kati napintas, at the formula itatan nga nakita tayo may isa nga nalaing professor iti UP. Kat di nga formula, di raw materials na readily available dito Ilocos Norte. We are shifting from earthenware to stoneware itatan. So, adada di production da itatan nga nakita da and it's very beautiful and durable and it is already at par with international standards. So, dati iti pagfokusan tayo nga may isa. Ken syempre hanteng aliplipatan met nga adu digiti agpanpanday ti ili nga San Nicolas isopay data iti maysa ken digiti agar aramid ti tricycle agar aramid ti timba ragadera digita amin ket addada digitoy nga tultulungan ti munisipyo tapnon mapapintas iti panagbiada. Imbatad na adakkel ti arapap na para kadagiti agdamdamili isu ang mga pampamuspusan isuna kadagiti programa ang mga tantaok iti kinadayag ni agdamdamili iti agdama ket enrugin dagiti pagadalan nga dalen ti panagaramit ti obra maestra manipod iti clay kaaga po iti iliti San Nicolas. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.